Ньурба куоратыгар оройуон бастыҥнарын наҕараадалаатылар. Итини таһынан 14 саастаах эдэр гражданнарга Россия пааспарын туттардылар уонна нуучча омук төрүт үгэстэрин күрэҕин тэрийдилэр. Бырааһынньыкка биһиги Ньурбатааҕы устар бөлөхпүт үлэлээтэ. Ньурба куорат олохтоохторо дойду сүрүн бырааһынньыгар үгэс курдук олорор түөлбэлэринэн таҕыстылар. Айылҕабыт да анаабыттыы, сылаас тылынан илгийэн, аламай күнүнэн мичээрдээн уруйдуурга дылы. Сергей Васильев аатынан куораттааҕы пааркаҕа мустубут дьон дойду гимнин ыллааһыныттан бырааһынньык саҕаланар. Ньурба дьон сэргэтин этиитин мин олус сөбүлүүбүн. Чахчы бу биһи төһөннөн ньурбалар хас биирдии киһи төһөннөн биһиги таһаарыылаахтык үлэлиибит, уонна үчүгэйдик үөрэнэбит, уонна аан дойду таһымыгар күргүөнэр тахсабыттан оччонон биһиги дойдубут күүһүрэр. Хас биирдии государство биирдии киһи төһөннөн күүстээх даҕаны государство оччонон күүстээх. Ньурба элбэх омук олорор куората. Ол эрэн бары биир ыал оҕолоруну иллээхтик, түмсүүлээхтик олороллор. Ыытыллар күрэхтэргэ, көрүүлэргэ түөлбэннэн кыттар үгэстээхтэр. Онон бүгүн буолбут сарафан күрэҕэ уонна минньигэс каравай астааһына эмиэ бэрт көхтөөхтүк ааста. Күндү дойдум дьонун бу Россиябыт күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна баҕарыам этэ бары эйэҕэ, эйэлээхтик олоруоххайын, хайдан иһиэххэйин уонна сахабыт сирин ааттатыахтар ааттатыаххайын! Бырааһынньыгынан ураа! Ити курдук Ньурба дьоно-сэргэтэ дойду биир сүрүн бырааһынньыгын үрдүк суолтатын таба өйдөөн, өрө көтөҕүллэн бэлиэтээтилэр. Валентина Кириллина, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.